Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog thiab tsoom saib txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no tseem muaj sij hawm caij nyoog es peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau li ntawm Tooj Xeeb mas kuv zoo siab kawg li. Es yog li ntawd peb los sib ntsib nyob rau li hnub no los kuj yog yuav rov qab los mus tham txuas ntxiv nyob li ntawm ntu cuaj. Es yog li ntawd ces rov qab los mus yaum coj caw tag nrho kuv ib tsoom mloog tsoom saib txhua txhua leej txhua tus, peb ho rov qab los mus sib coj mloog txuas ntxiv nyob rau li ntawm zaj no, seb ho yuav yog ib zaj uas yuav lom zem thiab ho yuav zoo mloog, los yog tias puas muaj tej qho zoo rau peb xyaum tej qho phem kom peb tsis txhob ua thiab tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd ces peb sawv daws mloog kiag ua ke nyob rau lub sij hawm thaum kuv sawv cev pib ntawm no mus. Tom qab thaum lub sij hawm peb twb nyob ntawm lub khaib ntawm no ib me pliag zoj, thaum yawg loj hais rau peb sawv daws hais tias tsis txhob maj maj na, tsis tau zoo sij hawm, ces peb tseem nyob pawg lug rau ntawd. Ib pliag zoj ntawd xwb ces puag nram chaw loj, lawv txawm cia li ntaus kiag xov tooj tuaj hais tias txhob maj na, tam sim no mas txhob maj, puas tab mas yeej hais li ntawd lawm tiag, tab sis mas txhob maj tso, nej thim rov qab los nyob kom nrug deb zog me ntsis na, es tsis txhob maj, cia ib ob hnub tom ntej no ntxiv tso, peb pheej ib ob tug kam lees tuaj mus ntxiv nej, mas nej mam li mus ntaus na. Txawm cia li hais li no rau peb thiab. Thaum no ces cov uas coj peb mus ntawd cia lawv chim chim chim, huam nab no xyov yog siv dab tsi lawm lauj, txhob txwm ua kas mees rau peb xwb pob. Ua cas twb hais tias kom mus kom mus, thaum no mas tseem xa ib ob tug kam lees tuaj ntxiv. Yog txawm yws yws li no ces txawm cia li tib yoj tes xwb ces yawg thim nrov xuav rov qab ces peb cia li nrov xuav rov qab tag nrho li lawm na. Mas txoj niag kev mus ua tub rog li ntawd mas txaus txaus ntshai tag kev li, vim hais tias yus twb nkag mus ze ze lawm ne, deb kawg nkaus los ntshe 100 mev lawm xwb na. Peb nyob rau qhov siab zog ces pom lawv nyob rau nram qhov qis zog, ces twb yeej pom lawv ua dab tsi los pom tas li lawm na thaum ntawd os. Ces tab tom peb thim kiag rov qab los mus nyob kiag rau puag sab tom lub me nyuam dawm sab tom ntej tom no mas yeej deb loo thaj tsam 1 ki lus mev thiab os. Tab sis mas yeej ntsiag ntsoov pem lub khaib. Ces thaum sij hawm no ces peb los txog ntua xwb ces tus yawg loj hais tias, hais no na, ib noob sawv daws na, sawv daws yuav tsum tau zov nyas thiab txhob tsaug tsaug zog na, peb twb mus ze ze li ntawd lawm. Ib ntsis thaum ntawd lawv tuaj pom peb tej kab tej lw ntawd, lawv ho yuav raws qab tuaj ces peb mag ntag ho. Ces txawm piav li no tag nrho rau peb, ces txawm faib kiag ib co mus zov nyas na, ho ib co nyob rau ntawm no. Ces thaum sij hawm ntawd ces tsis hais tias nyob twj ywm thiab tsis txhob phov phov, xyov kom ob tug nyuag nplog mus zov nyas nyob rau pem no ces nyuam qhuav ncaj nraim rau pem theem nyuag qaum zeb pem rau tod lawm xwb. Ua cas thaum ntawd ces yawg loj txawm tias, Npom Tooj, mus zov nyas thiab pais wb mus no na. Ces tseg kiag yawg Loo uas nyob ntawd thiab nrog rau cov neeg nyob ntawd ces txawm saib saib phem thib tag ces, Npom Tooj, mus wb mus zov nyas no. Ces wb mus kiag txog ntua rau nram hav xwb ces AK txawm siv ntog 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 ob peb zag, laus ntxhawv saum qaum zeb saud tuaj ntag na, cua tshoob los rau nram peb thiab mas ua nws tsw tshuaj phom ntxiag. Thaum sij hawm ntawd ces ua yog twb muaj neeg tuaj txog pem lawm los ua cas, wb cia li tib tsuj khiav kiag rov qab los txog ntua rau ntawm pab coob, ces los mus nthos nkaus uas hnab tej na, hais tias nyob tsam yog muaj neeg tuaj lawm. Ob tug txawm siv tib tooj ruag tib tooj ruag tib tooj ruag pov tais zawm nroj cuaj dab tsi pem los txog ntua. Nej tua dab tsi? Yawg Loo txawm nug kiag li ntawd rau. Ces yawg huam nab Nyab Laj nug kiag, Nej tua dab tsi? no na. Ces pom nroj co co thiab khaub dam nkij nkij nkuaj nkuaj ces tua xwb las as. Txawm cia hais kiag no ces, Ua cas neb tsis tos kom pom tso? Lawv twb tsis paub hais tias neb nyob ntawd no ne, ua cas neb tsis tos kom pom? Ces muaj ob niag tsaws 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 tib pluag txaus nkaus na, tsaws tib pluag txaus nkaus ces ub, thaum sij hawm no ces muaj ob niag tsaws tsaws li ntawd ces kom mus xyuas saib yog dab tsi. Ces tsis tau luag mus xyuas thiab lauj, Ces tus me nyuam pob thwj mus no na, hais kiag ntawd ces nkag nav rov qab rau pem lawm ntag na, yaum kiag tau ob tug nyab laj lawv peb leeg. Lawv nkag nav rau pem lawm tib pliag zoj li 30 nas this xwb, ces xyov nws mus xyuas nws li cas thiab lauj. Ces rov qab los txog ces, mus txog mas tsis pom dab tsi thiab a, pom ntshav liab vog lawm. Nej tsis saib seb hneev dab tsi? Nyuam pob thawj tias zoo nkaus li yog hneev npua teb los yog hneev kauv li a, saib mas niag hneev ho loj tsawv no na, rau qhov niag av qhuav qhuav ne qhov ntawm roob zeb ntawd na. Ces npua teb tsis nyob saum roob zeb pom, yuav tsum yog kauv thiab sai xwb. Ces thaum no ces ob niag tuam ntawd yog li ntawd ces wb mam mus xyuas no na. Ob niag cia nkag nrov khuav lawm tib pliag zoj ces luag tib tug txiv phw sai nrov zawg los txog kub mas ub ntev kawg thiab, ib dos ntau kiag plis nploos puag nraum nraub qaum, luaj nkaus ib tug txiv laug tshis loj ntag. Luag los txog ntua ces, yawg loj hais, nej ces tsis tsim txiaj kiag lauj, ces tas zog li no xwb. Ua li no ces lawv paub hais tias peb tuaj lawm los pob. Kav tsij ua luas nej cov nqaij ntawm nej ceev nrooj peb ev khiav na no xwb. Yog hais tias tsis tau luas ces ev khiav tso. Teb muab kiag tus sai ntawd khwv kiag cev kwv, khiav yeej los mus deb thiab na, thaj tsam 2 ki lus mev deb kiag ces 3 ki lus mev los yog na. Ces qhov ntawm peb los mus nyob kiag ntawd ces ntsia ntsoov lawv lub roob uas lawv teeb khaib ntawd ces yeej nyob puag sab tid ntag, tiam sis mas yeej muaj muaj ib oo xiav xiav lawm na. Thaj tsam 3 ki lus mev deb lawm ces yeej deb kawg li lawm os. Ces txawm cia li los mus tab meeg rauv taws ntag lauj, tab meeg rauv taws thiab khawb qhov taub tej so ntag na. 3 ki lus mev xwb ces yeej tsis mus deb npaum cas no na, yawg loj hais. Tsis deb npaum li cas, thaum twg uas lawv pheej tau kam nplees tuaj ntxiv peb mam li mus xwb. Yawg txawm hais kiag li no tag nrho ces tib pliag zoj ntawd xwb os, ces txawm muab cov niag nqaij ntawd los luas luas tsuag tsuag tag nrho ces txawm muab ci. Nqaij sai mas kwv tij na, nyob rau lub caij ntug thaum ntawd mas peb muab ci ntawd mas noj tus sai ntawd uas yog thaum ua tub rog, ci kiag kom ua cov nqaij sai ntawd ntshav phoj vaj pib qhuav kiag, es nqaij tseem dawb vog ntawd xwb. Noj thaum ntawd mas qab thiab phom tshaj plaws na. Yog tias tus sai mos mas tej zaum kuj yuav tsis tawv luaj twg, tab sis yog tias tus sai muaj hnub nyoog lawm, ces yog tias koj muab ci qhuav qhuav ces nqaij ntsuas ntsuas tsis qab lawm os. Thaum ntawd ces peb txom txom nyem kawg nkaus thiab, noj tej nqaij tej ces twb yog hais tias las ntsev tsawg tsawg, qab nplim nplig li kua muag xwb los lam noj li vim yus lub neej ua tub rog ev tsis tau ntau ne. Ces thaum sij hawm no ces peb cov nqaij sai ntawd coj los mus noj laug hnub laug hmo, tos tos ces tau kiag ib vas thiv thiab, ces pom peb yawg tuaj txog. Tuaj txog ces, tuaj txog ntua ces nej mus li cas li cas lawm no na. Tias ub, peb yuav tau mus li na, nej twb hais li ntawd ces peb tsis khiav rov qab los nyob no tos nej xwb las. Mas no peb tseem tshuav deb tsawv thaj tsam 3 ki lus mev tawm me ntsis. Txawm sib tham tsuag tsuag tag nrho li ntawd ces npaj na, ces rov qab mus nyas dua seb zoo li cas. Ces lawv peb tug ntawd nrov voog lawm ntag. Lawv pais pais lawv lawm na, pais pais ces tau ib hnub kiag, ntuj tsaus ntais ib chim kaum moos tsaus ntuj ces lawv rov qab los txog. Tsis muaj dab tsi thiab, ua siab loj, pem lawv lub khaib pem mas neeg tsawg tsawg xwb sub a. Txawm ces hais ntawd, neeg tsawg tsawg xwb, mas tsoo mas tawg xwb yog tsoo os no na. Ces thaum sij hawm ntawd ces tuaj ib niag nyab laj laus tsawv, nyab laj ntawd laus tsawv yeej rhais kam pwg lug pwg lug tab sis mas ua cas ho haus haus yeeb dub thiab na, haus haus yeeb dub thiab. Thaum no ces yawg pheej haus yeeb dub txuj txeg txuj txeg, yawg tsis quav ntsej li. Ces yawg mas yeej yog huam nab thiab no, huam nab thiab tab sis mas thaum tuaj txog ntawd no ces yawg tias, huam nab twb ua muaj neb ob tug ua ntej lawm ces kuv tuaj ces kuv tuaj ua loo ntawm nej lawm xwb. Yawg txawm cia hais no, ces mas no ces seb nej npeej li cas ces npeej lauj, npeej es ua muaj ua muaj na. Yawg hais kiag no ntag na, npeej ua muaj peb thiaj yuav paub mus. Thaum no mas npeej tsuag tsuag ua muaj ces dua li lawv cov ces lawv npeej tag nrho lawm ces thaum no ces tshuav ib niag me nyuam pov thawj uas mus xyuas tus hneev sai uas thaum peb tua ntawd thiab ob niag nplog tua ntawd thiab nrog rau kuv ces peb muaj uas yim leej na. Peb muaj yim leej ces nrog rau yawg Nyab Laj haus haus yeeb ntawd ces ub, thaum xub pib mas kuv yeej tsis xav nrog yawg li, vim yog tus niag haus haus yeeb ncho pa puj pauv, thiab tsis tas li ntawd los hlawv luam yeeb heev heev tshaj plaws li thiab. Ces thaum sij hawm no ces ub, txaus ntshai kawg na, txoj kev yuav mus tub rog ntawd niag haus haus yeeb ne. Ces ua cas hnub ntawd ces cua fiv lawm pos huab nti lawm, los nag tshauv kom si, yeej los loj tsawv ho koj nres zoj xwb ces nrab qaum txias zias xwb ntag na. Ces yawg Nyab Laj haus haus yeeb no txawm mus, Ab noob sawv daws, mus lub sij hawm no thiaj zoo ntag. Txawm saib saib ntiv tes tag xwb ces cia li hais li ntawd rau peb ces nthos nkaus hnab ces cia li mus xwb. Thaum no ces peb sawv daws mus txog ntua puag pem qhov chaw qub ces ub, kab lw yeej tsis muaj ib txog yuav tuaj mus tshuam tuaj mus hla txoj peb mus ntawd li. Kab lw ces fab fab nroj twb sawv tag, nroj sawv tag ho tsis muaj ib txoj kab lw yuav hla yuav tshuam hais tias lawv tuaj mus lav tas ves li ntawd ntshe lawv lam tuaj mus ua tsev kom yus mus nce xwb los ua cas no na. Ces yawg loj txawm hais no rau peb. Ces peb muaj xya yim leej ntawd ces yawg loj txawm hais, Ua no, ua sawv daws kav tsij los nrog kuv, kuv muaj na, txhob mus deb deb lawm, txhob mus deb deb kav tsij nrog kuv. Ib leeg nyob ze ze ntawm kuv li peb dag los yog plaub dag deb ntawd xwb, txhob mus tshaj qhov ntawd na. Mas peb mus yuav tsum mus li ntawd xwb mas thiaj li yuav poj phais rau peb. Yawg kuj tsis hais ntau thiab txawm hais no xwb. Ces peb mus txog ntawd ces ub, los nag dhau lawm ces txias dhau lawm thiab lauj. Los nag dhau heev ces txias txias tag kev ces sawv daws nyob tib co ntsoos ntsoos ntshaus ntshaus xwb. Ces yawg thiaj tias, Los nag txias heev lawm, peb so qhov no kom ib chim tso. Peb txawm so kiag qhov ntawd tag nrho tib pliag xwb. Yawg txawm tias, Ub, ib hnub sawv daws los, tam sim no mas poob rau lub caij nyoog tsis zoo lawm, poob rau lub caij nyoog tsis tshua zoo heev, ces peb so qhov no na, so qhov no tso txhob ntshai thiab, tsis muaj dab tsi, tag kis seb zoo li cas peb mam li mus na. Ces thaum ntawd ces pog nam chaw loj txawm siv hu kiag nrov les tuaj, Ua cas mus zoo li cas lawm? Ub, tseem tab tom kiam xwb na. Hais ntawd rau lawv xwb ces lawv tias, Ua zoo saib na, ua zoo saib kom ua zoo tshaj plaws na. Txawm hais no rau peb xwb ces peb txawm cia li so mloog yawg loj Nyab Laj cov lus tag ces peb txawm so rau ntawd. So ntawd ces peb txawm los mus zaum, ces kuv txawm nrog nrog yawg loj Nyab Laj tham tham, yawg mas txawj txawj lus Nplog thiab, wb txawm tham tham lus sib ntxhi chiv yau tsawm tsawv. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces zoo nkaus li hnub mas luv kawg kiag li thiab, txawm sis yuav tsaus ntuj yog tias nkeeg ces pw na, nkeeg ces pw. Yawg txawm hais li no. Thaum ntawd ces kab npis kab cia li ces quaj zom zaws ri ri re re cia li ntawm tej tuaj lawm ntag. Thaum ntawd ces ub, suab yig ces quaj kaus zom zaws, hnov suab liab dawj pob zeb khij khij khawj khawj pog pem tej ntav toj ntav roob zeb mas qw hij hij huaj huaj, sib ntaus sib quaj qij qij qauj qauj ntsuag qees, tsaj ceg ntoo mas nplooj ntoo mas zeeg ntshaws rau ub rau no xwb na. Ces thaum no ces lub niag hav zoov no mas yeej tiaj tiaj thiab os, tiaj tiaj loj loj, hav zoov ces txag hnyee xwb na. Hav zoov ces txag hnyee tsaus nti lawm xwb. Ces yawg txawm hais no, Ub, pw no ntshe tsis tau luag muaj tsov as. Yawg txawm hais no hem peb thiab. Ces peb txawm ntshai tsawv ces txawm tias, Ub, yog muaj tsov no mas ntshai na. Ces yuav ua cas? Tsis ntshai, tsis ntshai thiab. Thaum ntawd ces yawg txawm pw, tsaus ntuj ces peb sawv daws pw qhov no na. Sawv daws pw qhov no, sawv daws los mus pw ib puag ncig no xwb. Yog tsis muaj tus zov nyas no yeej tsis ua cas. Yawg txawm hais ntawd. Yawg txawm hais li ntawd ces lawv cov mas pw deb zog nrug zog nrug zog tom ntej pem toj tag lawv tsis kam pw poob peb. Ces lawv muaj ib muaj ces txawm los pw ze tsawv ntawm peb li ob dag deb tod no. Ces npaj no ces yawg txawm tias, Pw na, kav tsij pw kuv mam zov nej. Yawg pw pw ib pliag zoj ces yawg txawm, Ib hnub sawv daws, muab cov pas no rhais rau ntawm uas nej pob ntseg. Es pw tsam poob ne? Yawg tias, Rhais rau pw poob los kav liam. Txawm cia li muab cov pas ntawd coj los rhais rau peb pob ntseg mas nws lov tau ib tug ib tug ntes ob theem tes xwb os. Nyuag luv zog tus luam yeeb no los mas. Ces txawm muab rhais ntawm peb pob ntseg hauv pa luam yeeb tshuab tshuab tag rau xwb ces txawm muab rhais rau peb pob ntseg tas ces peb txawm cia li pw ces hnov kab npis tej quaj zom zaws plas tob loob quaj ntsuag qees. Ib hmos luaj li ntawd yeej tsis muaj ib qho xwm dab tsi txawv li na. Ces kaj ntug ces los nag tas zog ces tsis pom qab yuav mus li cas li ces yawg thiaj tias mus lauj, tam sim no txog sij hawm lawm. Ces thaum ntawd ces peb cia li nkag khuav mus rau puag tom lawv lub khaib, thaum ntawd mas yeej tseem tshuav li ntawm tsib rau puas mev thiab os. Mus zoj tib pliag li 20 tawm los 30 nas this xwb ces ze kiag tod lawm ntag. Ces thaum ntawd ces peb mus tsoo khaib, tab sis mas lawv twb xub pom peb ua ntej lawm thiab. Xub pom peb ua ntej ces tsuas hnov 15 teg ntag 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 ob peb zaj nrad tuaj muaj ceem tsawv, txawm siv pag pem no mus rau nrad ua nrov ntoo nrad mas av txawv lug. Thaum ntawd ces ua yus, peb tog lawv rho npe nphoo nrad lawm lauj, rho npe tua nrad lawm ntag na. Thaum ntawd ces hnov suab phom ces nrov doog diaj xwb na. Ces peb ces maj mam lawv qab xwb, tseg lawv ua ntej ces lawv tua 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 ces thaum lawv twb yuav tawg kiag ntawd ces tsis paub hais li, pob ntseg ces lag tas li na. Pob ntseg ces quaj nrov ziv ho tsis paub hais li, suab phom ces npij npij nphaj nphaj npij npij nphooj nphooj, poom nkaus paj kwm tawg. Ho cov suab a kais tua tom Nyab Laj peb tog tom no mus ces nrov rhev npaum nkaus dab tsi xwb ntag na. Nrov rhev npaum nkaus li uas dua ntaub rau tod lawm xwb thaum sij hawm ntawd os. Nrov rhev npaum nkaus dua ntaub ces tsuas hnov phom ces ziag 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 tas rau tod. Ces npe los npij npij npooj npooj ho lub tes los tsuas hnov ib sij tawg ib teg. Av ces txawm lug paug peb tag nrho tag nrho tab sis mas kuj tsis raug peb li cas na. Thaum no ces peb pob ntseg lag tas, ces peb lawv qab yawg no Nyab Laj khoov nkoos khoov nkoos khoov nkoos ua ntej pliab kiag tod tsuas pom tib yog tes rau peb ces peb khoov nkoos khoov nkoos khoov nkoos raws qab txog tod. Ces rov qab khoov nkoos khoov nkoos raws lawv tas zaj tas zog rau tod xwb os. Ces thaum no ces hub yus peb ces ib ke ntshai thiab ib ke ho tsis muaj zog li lawm thaum no. Ces mus tib pliag zoj ntawd xwb ces lawv lub khaib ntawd tawg kiag. Ces yawg los rawv no, rawv, tsoo kom lawv tawg kom khiav deb deb ntag na. Thaum no ces lawv tawg kiag lawm ces yeej tua phom ntuj nthav tua phom ntuj nthav raws qab li na. Tab sis cov Nyab Laj ces lawv ua ntej tag nrho li os. Phom ces tsuas hnov ntag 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 tas zog tuaj rau peb thiab. Ho a kas ces tsuas hnov ntog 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 tas zog tom qab no mus xwb ces ub yus tsis paub hais li thaum ntawd ces tej suab liab suab cuam ua nws ntsiag tag nrho, tsis hnov tug ib lub suab nas suab noog quaj hlo. Ces raws lawv tua deb tsawv thiab thaj tsam 1 kis lus mev kiag. Ces hu kiag nas chawj loj tias ua cas lawv tawg lawm peb yuav raws lawv li cas? Tawg lawm ces tsum xwb los mas los mus nyob pem lawv lub chaw no rau peb xwb. Ces peb txawm raws zoj tib pliag ntxiv ces raws li no xwb lawv twb tawg lawv twb tsis taab peb lawm ces tsum lauj, lawv tsis tua phom tig rau tua rau peb li lawm. Ces peb tig loo rov qab los mus nyob kiag rau puag tom uas khaib tom no. Thaum los txog tom no ces yawg loj hais no, ib hnub sawv daws na, yuav tsum nrog nraim kuv mas kuv thiaj pab tau nej na, nej thiaj tsis raug riam raug phom na. Ces kuv txawm nug yawg tias ua cas? Yawg tias kuv hais li cas ces ua li ntawd xwb los mas. Ces kuv xav tau tias ub tus no mas ntshe yog txawj txuj txawj khawv koob dab tsi ntag na, ua li cas ho yuav mus txawj hais tag npaum li no thiab. Thaum no ces peb los mus nyob ntawd ces lawv cov uas raug mus zov nyas na, raug mus zov nyas ces mus lawm ces txog yawg Nyab Laj, yawg huam nab Nyab Laj laus laus haus yeeb no wb thib ces npaj no npeej peb plaub leeg mus, peb plaub leeg mus ces ntawm lub ntug khaib ntawd rau tod mas muaj ib lub hav dej nyob rau tod. Lub hav dej tod mas muaj muaj qos dej na, muaj muaj qos dej tab sis mas yeej deb loo thiab os, yeej tsis ze thiab, ntshe twb yuav muaj li 1 kis lus mev. Rau qhov tias mus si toj zim ib nyuag phab roob rau puag tod lawm mas mam li txog ne. Ces thaum no ces yawg Nyab Laj wb txawm mus zov puag tom lub chaw dej tod, ho ib txhia mas nqis rau nram qab lawm, npeej ua peb pab xwb, ib txhia ces mus rau sab tom qaum roob uas lub khaib ntawd lawm xwb na. Ces thaum no ces peb sib faib kiag li no ces peb plaub leeg, ces peb mus kiag rau tod, ces plaub leeg nqis hav plaub leeg ce toj, plaub leeg tav toj. Ces zov cov hauv kev no xwb ces lawv yeej tsum tuaj cov no xwb, yog tsis tuaj cov no yeej tsis mus qhov twg. Ces peb mus kiag ces thaum ntawd mas yawg Nplog mas yeej loj siab thiab, loj siab tshua thiab. Ces Nyab Laj txawm haus luam yeeb, yawg Nab txawm haus luam yeeb ces peb yeej tho, lawv cov ua ntej mas yeej mus tho tau qhov taub tib si lawm na, ces peb txawm mus nkaum. Mus nkaum ces nyob nyob mas nyob hauv qhov taub hauv mas tom khuam los pheej khawb qhov li ntawd na. Khawb qhov li ntawd mas xyov yog nej zoo li cas tab sis mas nyob li ntawm kuv, mas kuv mus nyob hauv qhov taub hauv av hauv mloog, mas yus lub pob ntseg yeej mloog ntsoov, tsis tsaug zog xwb ces yeej hnov ntsoov na. Suav txij li tus kauv tus npua teb los xwb ces koj yeej paub li lawm, tus neeg los los koj yeej paub. Koj nyob qi qi hauv nplaim av hauv mloog xwb ces tsuj los ze deb tsawv yeej tseem tshuav deb na, tab sis mas yeej hnov av ces yeej deeg kiag deeg kiag deeg kiag li na. Ub, thaum no ces yeej hnov kig kloog kig kloog kig kloog pij pauj pij pauj los. Tsuj khaub ces yeej nrov ntsuag qees ze ze ntawd li xwb tiam sis koj xauj ces yeej tseem tshuav deb deb no na. Nyob rau hauv nplaim av mas nws zoo li ntawd os, nws tsis thooj li koj ntsia no. Yog tias thaum koj pom ib tug neeg los lawm koj sim pliab kiag qis qis muab pob ntseg twb nkaus rau phab av ntawd mloog ces koj yeej paub hais tias nrov li cas os. Ces thaum sij hawm no ces ua cas nyob nyob ces kuv mloog ces txawm hnov nrov nrov ces kuv txawm mloog ces ua cas tsuj nrov kig kluag kig kluag nrad los, muaj muaj nplooj ntse ne nyob rau nrad na ces txawm de de nplooj ntse, kauv kauv tais rau qhov tso thiab tsis tag li ntawd los txawm nqa lub nyuag plawv pob tsawb. Ces txawm los ces plaub leeg thiab qais rwv phom ntawm qhov tso los xwb. Ces ib yawg txawm muab kiag pob niag nplooj ntse ntawd tais ntawm qhov tso tag nrho, ces ib yawg txawm tias muab ntsaws hauv hnab mas no na, ntsaws hauv hnab mas. Ces los txog ntua ntawd ces kuj xav tias ntshe yuav los nram peb thiab tab sis mas txog ntawd ces yog los mus lav tas ves tib yam nkaus xwb. Lav tas ves tib yam nkaus xwb ces nyab laj mas yeej rhais pas rau peb pob ntseg tag lawm os, rhais pas rau peb qaum pob ntseg tag ces ntshe lawv thab pom peb thiab. Ces kuv twb xav tias tib zaj phom kom nws vau pawg lug rau ntawd, mas kuv saib cov ntawd mas yog Hmoob, yog Hmoob, yus cov niag Hmoob tib yam nkaus kev kwv tij neej tsa xwb, yus ua nyuj tuaj lawv ua nees tos, lawv ua nyuj tuaj los yus ua nees tos, lawv phom ntaug leev tuaj yus phom ntaug leev tos xwb. Xyov yuav tua los tsis tua lauj, kuv thab niam tsa huam nab. Ces kuv saib saib ob niag tag, kuv yeej tsis ntsees phom rau li os. Tsis ntsees phom rau ob tug ua ntej, yog tib zaj phom mus ces yeej yuav tsum raug xwb xwb li na, ze dhau lawm, 30 mev deb lawm xwb na. Ces thaum no ces kuv yuav tua yuav tua, kav liam tsis tua thiab. Ces ob niag ntawd ntsia tom peb tag ces tias kuv tsis pom neeg li cas thiab lauj. Ces cia li thim rov qab, thim rov qab lawm na. Thim rov qab lawm ces thaum ntawd mas yog tias kuv tua kiag no mas yeej tau sib tua kiag lawm na. Tab sis yuav xav tias ab ntsia lub ntsej muag ntawd yog ntsej muag Hmoob xwb puas chawj. Ib pliag zoj ntawd ces yawg nplog txawm tias ab mob mob plab yuav mus tso quav no na, thaum hnov los. Thaum ntawd ces hnub tab tom qaij nroos ntuj yuav sib faib sia, hnub ces yuav poob kiag tim npoo ntuj li hais na. Ib pliag zoj ntawd ces yuav tsaus ntuj tu siav nrho kuj ho tsis tau thiab. Ces yawg nplog txawm tias ub mob mob plab yuav mus tso quav, yawg txawm hais li ntawd. Ces yawg nyab laj tias mus mas. Ces yawg txawm tej pas no rhais khaum kev, pov no ib pliag mam los rhais. Yawg tias ua yuav tau rhais lauj, yawg nyab laj txawm hais no. Ces niag pov thawj txawm ua lam rhais ub, ntshai tuag li. Yawg pov thawj hais no ces yawg nplog ntawd txawm ha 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 ha, ntshai dab tsi twb tuaj tub rog. Tej no niam muaj yeeb ncuab los qhov twg los na? Txawm hais li ntawd. Yog hais li ntawd ces txog ntua tod xwb ces tseem tso quav ua nws paus nrov ua nqaj ua nqug. Ces peb nyob tom no mas peb xav luag tsis tau. Tos nco ces 15 teg txawm sim nthaj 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 ob peb teg ua nws hav yeem lug tag nrho xwb ces me yawg ntsaj laws tod tuaj. Ub yug, thaum no ces nrov voog nqi hav npaum nkaus li ua npua teb rau pog nrad lawm ub. No ces ub, lawv tua yawg nplog lawm lauj. Paub li puas tas kuv lam tua kiag mas tab sis kuv tsis tua thiab, ces kuv yeej tsis kam qhia nkawd li thiab. Tab sis los nyab laj nws yeej paub lawm, nws yeej paub hais tias muaj neeg los lawm, tab sis yus tsis tua xwb. Los tias ub, puas tas koj tsis ua hauj lwm no rau kuv na. Kuv tias kuv pom tsis khav thiab. Ua li ntawd rau yawg xwb ces kav liam puas chawj, twb hais kom nws rhais pas nws tsis rhais ces raug nws los kav liam xwb as. Yog hais no ces yawg tias nyob twm neb kuv mus nqa los. Ces kuv nrog kiag nyab laj mus ces tseg pov thawj nyob hauv qhov. Ncaj nraim mus ces lawv nyob ze li ze xwb, tuaj thaj tsam 30 mev deb tuaj xwb thiab. me yawg Hawj Quav ces ntog rau ces ua nws lo quav tag. Thaum no ces ub yus tsis paub cas muab ris tsho dua tsuag tsuag pov tseg, muab ua qhwv kiag rau, ces peb cia li muab yawg kwv los. Muab yawg kwv kiag los txog ntua rau puag nram khaib no ces hloov kiag pab neeg tshiab tuaj lawm, rau qhov tias peb mas yeej tuaj ib hnub ntawd lawm ne. Hloov kiag pab tshiab tuaj ces peb los mus pw. Niag ntawd ces muab pov tib tug nrom ncees rau ntawd, ces kuv twb hais lawm kom txhob mus txhob mus mas niam tawv qhawv mas niam luag nrov hiv mas niam ncaj nraim lawm ces tuag los kav liam. Nyab Laj ces hais rau qhov rau xwb na. Ces tom qab ntawd ces tag kis ces peb twb tsis tau sawv, peb twb tau sawv ces lawv twb muab yawg ntawd faus tas, ntuj los los nag tshauv ces nkos nkos xwb lauj. Nyob ces tsis tsis tsuaj tsuaj yeej tsis xav tawm nraum zoov li. Nyob tsis tsis tsuaj tsuaj xwb ces yeej tsis xav tawm nraum zoov ces thaum ntawd mas lawv cov tsev ntawd mas lawv ua tau cov niag tsev uas nqeeb na, ib co tsev thaiv nqeeb xov nqeeb zoo zoo ntom ntom tag kev li os. Ces thaum no ces peb mus txog ntawd ces lawv txawm tws tau ib pawg tawv ntoo thiab, cov ntoo uas lawv muab tws coj los mus kho kom ncaj zog ncaj zog tws cov niag pob ceg ntawd ces pawg lug rau ntawd. Ces ntuj tshav kiag tau muaj tsib rau hnub kiag ntag os, tshav kub tsawv cua fiv lawm. Thaum no ces lub cov tsev nqeeb no lawv xov nqeeb thiab vov nqeeb qis qis ntawd ces lawv yeej ua qis qis xwb na, nkag ces khoov nkoos xwb na. Tib lub tsev lawj ntawd thiaj siab zog xwb. Lawv me nyuam tsev lawj mas yeej tsis siab thiab, ib theem lawj txij hauv caug ces txawm tuam ib tug nyuag ntaiv ob theem rau. Ces lub ntawd ces yog cov tsev yawg loj pw no los mas. Dua li cov hau ces cov lub noob tuaj mus pw xwb mas ntshe lawv pab ntawd mas ntshe muaj kaum tawm leej 20 leej xwb lauj. Rau qhov tias tsev mas muaj peb lub nyuag plaub lub nyuag me me aiv li ntawd. Ces peb lam sib txiv nyob los peb kuj nyob puv nkaus thiab na, pw sib txiv qhev. Thaum ntawd ces tav su nrig kaum ob moos cua fiv lawm ces yawg Nyab Laj uas yawg Nplog ntawd tsis hais tias txhob txhoj txhoj thiab ho. Yawg me nyuam Nplog ntawd txawm rauv taws rau pawg niag uas khib nyiab los yog pawg niag ntoo ntawd. Thaum ntawd ces cig ces yawg txawm nkag nplho los hauv tsev. Nkag nplho los hauv tsev ces ua cas hnov nrov rhej nram qab. Tawm plaws rov qab tuaj ces hub yuj, lub nyuag tsev ces twb kub hnyiab lawm lauj. Taw hauv ces nqeeb ces suab yig npog luas hauv xwb. Cig raws tej nyuag hmoov mos mos ntawd tuaj ces o nkaus ntawm cov niag nqeeb ces tsis paub hais li. Nrov voog ces nrov rhev tam sim ntawd na. Nrov rhev tam sim ntawd nplaim ces loj tsis loj sab hauv sab saud ces tsuas pom tub rog Nyab Laj ces qw ntsuag qees, ho nyob tom peb lub ces ho nrug li thaj tsam peb plaub dag lawm thiab. Ces peb sawv daws ces cia li los mus npaj leeg reg nroj es thaum twg txais plaws ces nplawm seb puas pab tau lawm xwb no na. Lawv lub ntawd mas tsis paub hais li dav li ob dag na, yeej loj tsawv thiab dav li ob dag tej. Ces thaum sij hawm no ces nplaim ces loj li loj voob nkaus pa auv niab xwb. Ces tsuas pom lawv ces ruam ya nkag nplo hauv tawm plaws los mas ua nws ua pa qhov ncauj heev tsis heev xwb thaum ntawd os. Mus huas hnab huas phom ua rau thaum ntawd ces tawg muaj ob lub lub tes hauv tuaj thiab na, rau qhov hais tias cov lub tes uas muab tso hauv ces zuag tsis tau. Thaum ntawd ces kub loj loj lawm ces tsis pom qab ua cas ces sawv daws ces pw khwb rwg ntsia lawm xwb a. Rau qhov hais tias tseem tshuav lub tes lawv qw li ntawd ces peb ces ntshai tsis ntshai li. Tawg ob teg nrov ntwb tag nrho ua rau txim mas ya liab vog. Twb ntshai tsam ib ntsis kwv hlo tej ya niag av kav ntoo qhuav qhuav poob nthav saum tej qaum tsev nrov voog lub tom ntej thiab mas xyov yuav ua cas. Tab sis mas txim ya liab vog ntsaws nkaus ces tuag kiag ntsaws nkaus tuag kiag lawm. Cua hlob hlob tag kev ne. Thaum no ces ua rau lub niag tsev ntawd kub hnyiab tas, ces lawv pab niag ntawd ces txhuv noj los kub hnyiab tag. Phab vaj zuag tau rab phom thiab ua lub hnab npau laus hnab koj daub ntawd xwb na. Thaum sij hawm no ces hu yus yawg loj mas ces tawv tsis tawv, cas yuav mus txhoj puab tas npaum li. Zoo li ko ces tsis tsim nyog tuaj ua tub rog li os yawg. Koj tsis tau paub kas thab ham los ua cas yuav mus txhoj puab tag npaum li, koj hlawv vaj hlawv tsev kub hnyiab tas li. Zoo li ko xwb ces tsis tau nyiaj noj li hos. Ua yawg tsawm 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 teb teem txaus nkaus, yawg mas ntsej muag liab ploog cuag txiv lws suav. Ces sawv daws ces nyob tib co hawb hawv huav lawm xwb las, mov tej kub hnyiab tag rau hauv. Thaum kub tag li ntawd ces mam mus tshawb tej nyuag raj ncu mov tej nyuag lauj kaub ces muab nws xyeem cuam tag yaj tas rau hauv na. Lauj kaub los tsis zoo siv, caw ua ni ua nom tag rau qhov kub muaj ceem heev ne. Ub, thaum no ces sawv daws ces cia li nyob ntsia, ces mov tag lawm thiab ces lam sib faib noj sib faib noj, mus zov nyas ces lawv kuj tsis tuaj mus tsoo lub khaib los li cas na. Lawv kuj tsis tuaj mus tsoo lub khaib los li cas vim rau qhov tias peb muab lawv raws mus deb lawm. Ces nyob nyob los ces txawm muaj ib hnub, ces peb thiaj txawm mus. Thaum ntawd mas tab tom sawv ntxov tsees ces peb mus zov nyas thiab. Peb mus zov nyas ces ua cas txawm muaj ob tug niam txiv tub nkawd khiav tom tog uas xav tus tod los, khiav tom tog xav tus tod los ces peb txawm tias, Ub, mus dab tsi los? no na. Yog los Nyab Laj yub no rau xwb. Tus tub mas yeej kwv rau ib rab kaum tsib teg thiab os, yog los yub no rau ces mus dab tsi los? Yog tias, Ub, khiav tod los, no xwb. Ua cas mus dab tsi? Peb yog neeg tawg rog xwb thov txhob tua peb los. Txawm cia li hais lus Hmoob thov kiag ces pe ua rau ris tsho tshee laim mos nyoos. Niag tub ces kua muag poob dawb vog, leej niam ces tsuas pom muab kiag sab tes los mus hawm xwb ces quaj quaj vau nrov poog rau ntawd. Thaum no ces ho laib pab zaws pab nkaug ib tsam ho tuag thiab los thaum no. Ces thiaj txawm nug tias, Ua cas neb ho khiav los? Ub, qhov no mas muaj kev tsis sib haum xeeb. Nyob rau tom tog tod ces peb muaj ib tug muam, muaj ib tug muam ces nws kuj tham tau ib tug tub rog thiab, ob tug tub rog ib yam ces lawv tab tom sib phiv. Lawv tab tom sib phiv ces zaum no ib tug ho muab tus muam coj mus yuav lawm, ces zaum no ces muab wb hlais no ces wb thiaj ntshai thiaj khiav no na. Ces peb tias, Yog li ntawd lawv tseem nyob rau qhov twg? Lawv nyob rau tim lub dawm tid xwb. Lawv nyob tim lub dawm puag tid. Ntsia qhov no ces ntsia ntsoov tim lub dawm tid ces lawv nyob tid ntag. Lawv ua chaw nyob kiag rau tid lawm. Thaum no ces ob tug ces, Yog li ntawd neb yuav mus qhov twg mas? Wb yuav los lawm tom nej tog Nyab Laj. Thaum ntawd ces thiaj li tias, Yog li ntawd ces mus na, mus lawm tod, mus lawm tom tsev tod mas sib tham. Tab sis mas xyov nkawd los ces nkawd los nkawd li cas lawm, muab nkawd tso los lawm xwb. Ces thaum no ces peb thiaj paub kiag tias, Ub, yog lawv nyob puag tid no mas nrhiav sij hawm peb mus xyuas tso. Tom qab ntawd ces thiaj txawm nrhiav kiag tau sij hawm. Nrhiav kiag tau sij hawm ces thiaj txawm mus saib mus nyas ces, ub, mus txog ces pab niag peb muab tsoo tawg puag tid los sas. Lawv txawm los nyob pawg lug rau ntawd tiag los pob. Lawv twb los mus khaum tsev txiav ntoo, los mus tsuab rau tsev ces lam nyob li ntawd. Ces lawv nyob coob tsawv thiab thaj tsam kaum tawm 20 leej thiab. Ces thaum ntawd mas tsis paub tias peb mus nyas ntawd xyov lawv sib phim dab tsi mas sib ceg heev tsis heev li lauj. Sib ceg heev tsis heev nkaug tes nkuav xwb los yog lawv sib ceg tus poj niam ntawd li os. Ces mloog mloog tag ces ub, lawv nyob rau ntawd lawm, tsoo kom khiav thiab tso, tsis pub nyob li ntag no na. Tsoo kom khiav, tsoo kom tawg mus li ntag na. Ces peb thiaj txawm rov qab los rau puag tim uas lub khaib peb tuaj nyob tim no. Thaum no ces peb tuaj mus tsoo qhov ntawd, tab tom ua peb tuaj mus ces ob niag me nyuam nplog ua ntej thiab. Ob niag nyuam nplog ua ntej ces tsis hais tias txhob dag dag thiab ho, txog ntua ntawd xwb ces tseem xav tus nyob tod li. Txawm hais lus nplog cuag li no rau tod, xav tus nyob tod li, xav tus nyob tod li. Txawm cav dag cuag no na, tos nco xwb ces kaum tsib teg, phom dub paj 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 ploj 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 tod tuaj xwb ces ob yawg nrov kuag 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 rau ntawd. Yawg thaum no ces nrov ruag qab ke phom mas nrov nqaj ntxaws, ua rau nws swb zog pog hauv. Thaum ntawd mas qhov niag ntawd mas ntxhab ntxhab ne, ces tsis tau luag tshwm li. Thaum ntawd ces yawg Nyab Laj tib cuam yav tom los mus ces phom ntag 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 kiag ob peb teg tod tuaj, ua rau nws txiav ob peb tug ceg ntseej ntawm peb nyob ntawd, cov ntseej liab es txij nkaus neeg los yog siab zog neeg ntawd, mas nws tus tawg nrees dhia dawb vog tuaj mus nplawm peb. Ub, tsis tau lawv nyob muaj qhov lawm. Ces Nyab Laj ntawd mus luag zog ob yawg tawm plaws puag nrad, txawm siv txawb kiag lub tim peeb kiag nram yawg Nyab Laj luag ob yawg nrad thiab na, tab sis mas tsis raug. Mus ob yawg luag ua nws tav tom tav zas los txog tom no ces hu yuv hauv siab ces qhov pawg lug npaum nkaus li ntiv tes, xyov lawv twb tua lawv pes tsawg zag na. Ntshe lawv rho loo laim luab tod tuaj xwb na thaum ntawd os. Ces thaum no ces peb sawv daws ces ceeb thiab ntshai, ces peb cia li thim kiag rov qab. Ub, zoo li no lawm ces tos tsaus ntuj tso. Thaum ntawd ces Nyab Laj thiaj tias ob tug ntawd zov nyas ntawd xwb, kav tsij mus nyob kom ze tsawv ntawd, thaum twg ob tug hloov kiag ces peb nkag kiag mus nyob tom lub qhov xwb tiag. Yawg loj Nyab Laj txawm hais kiag no. Ces thaum no ces thiab txawm tso kiag lawv ib co ntawd muab ob niag ntawd kwv kiag mus faus lawm os, kwv kiag coj mus faus. Ces npaj no ces peb muaj rau xya leej peb muaj ntawd nyob kiag qhov ntawd ntag, yawg tias tsis ntshai na, tsov tom no, lawv tua yus ces tua lawv xwb, lawv tsis tua yus ces lawv khiav ces tso khiav xwb ntag. Yawg txawm cia li nthe nqho li no rau peb ces peb cia li nyob pawg lug rau ntawd. Nyob pawg lug ces ua yuv, nyias pliab nyias zom zaws ntawm tej ces zov zov ib chim zoj ntawd ces pom ob tug ntawd mus li hais lawm. Pom ob tug ntawd mus li hais lawm ces ntawd mas lawv khawb tau ob lub qhov xwb, khawb tau ob lub qhov xwb ces thaum ntawd ces yawg loj Nyab Laj wb txawm kom lawv nyob tod tso wb mus nyob tom lub qhov no na, ob tug nrov khuaj lawm ces yaj pom sawv tsees mus lawm. Ces npaj no ces wb teb nkag kiag mus nyob tom lub qhov na. Ntshai thaum wb nkag hauv xwb ces xyov lawv twb pom lawm thiab los ua cas lauj. Tib pliag zoj ntawd li 30 nas this xwb ces lawv rho npe nrov npoog kiag saum qaum qhov na. Tos nco xwb ces nrov npoog saud tab sis mas tsis nkag hauv lub qhov, yog nkag mas ntshe wb lwj tag nrho, tab sis poob nram qab qhov zog lawm. Tib pliag zoj rov qab nrov npoog saud dua thiab huv yug, pob ntseg ces lag tag nrho. Pob ntseg lag tag nrho thaum sij hawm no ces tsis pom qab ua cas li lawm lauj. Ces yawg loj Nyab Laj nyob twj ywm, yog lawv tua tsis raug wb os. Yawg txawm hais no xwb, lawv tua tsis raug wb. Ces thaum ntawd ces cov niag tod mas lawv nyuaj siab rau wb kawg li lawm na, xyov raug wb lawv ua cas li los. Tib pliag zoj ntawd xwb ces kuv tsuas pom yawg loj Nyab Laj phom ces ntog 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 rau nrad tag nrho, dawj phom khib khawj khib khawj, rov qab ntog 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 rau nrad. Ces thaum no xwb ces xyov lawv twb sib tham lawv li cas ces lawv twb nrov voog tuaj ces cia li mus qab tuaj phom pij pij pooj pooj pij pij pooj pooj lawv qab li na thaum no. Rho ib sij ib npe ua ntej ib sij ib npe ua ntej tag nrho ces lawv liag qab mus rau qhov ntawd. Ces tua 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 ces txog tid ces lawv yeej xub kawg kiag li thiab na, tab txog tid ces ntshe lawv tsawg thiab. Lawv tsawg thiab ces lawv tawg tid ces lawv khiav lawm thiab. Thaum lawv khiav tas li ntawd lawm ces peb cia li rov qab los. Rov qab los ces txog tim no ces ub yuv, cov niag tuaj ntawd ces xyov ua cas twb raug muaj peb leeg khwb tswg ntxiv tim no lawm thiab. Ub, ua cas peb tug no txawm siv zoo li no lawm thiab? Nws yuav paub li los ua cas? Tsis paub li, xyov yog lawv nyob nram ntej tua tuaj lawm los ua cas li lauj, los xyov lawv rho npe tid tuaj thiab tawg raug. Muab saib saib xeem kej tag ces qhov no mas tej zaum yog rho npe tuaj tawg raug tib yam nkaus lawm, puas chawj na. Txawm hais kiag no xwb. Thaum ntawd ces cia li tso tseg li ntawd ces muab peb niag ntawd qhwv tsuag tsuag, qhwv tsuag tsuag, qhwv tsuag tsuag, yuav coj mus. Qhwv tsuag tsuag tag nrho ces muab coj kiag los, ces coj kiag los ces coj los cia kiag pem no tib pliag xwb ces yawg loj muab nws khawb qhov faus, kam tsis zoo lawm. Khawb qhov tsuag tsuag tag nrho ces muab faus tag ces ob npaj no ces peb rov qab los nyob ntawm lawv lub qhaib ntawd. Nyob tau muaj ob peb hnub ces yeej mus zov nyas tas li, ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Ces yog li no ib tsoom mloog sawv daws, nyob rau li ntu thib 10 ntawm no ces kuv muab nws tham los mus cheem li no tso tseg ua ntej, es peb mam li ho sawv daws sib coj mloog nyob li ntu 11 tom ntej no. Es thov kom sawv daws mloog tag mus lawm los kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg dab tsi, es mloog tsim kev lom zem laug lub caij lub nyoog, kom hnub hmo tsis txhob ntev ntev. Thaum peb nyuaj nyuaj siab ntxhov ntxhov ntsws, ces peb los mus mloog tej qho txaus luag los kom peb ho xav luag, kom ho kaj siab, es kom txoj kev nyuaj siab lwj siab ntxhov plawv ntawd ho ploj thiab dhau mus xwb, es kom peb tsis txhob nyuaj nyuaj siab xwb no na. Es yog li ntawd ces peb mam li sawv daws sib coj mloog nyob rau li ntu 11 tom ntej no, es peb mam li sib ntsib dua es sawv daws nyob zoo.